Meie Swedbankis pühendume sellele, et meie klientide unistused ja ideed saaksid teoks. Et nende elu edeneks, et Eesti elu edeneks. Eesti suurima finantseerijana saime 2017. Aastal olla toeks väga paljude unistuste täitumisele. Eesti laiapõhjalise majanduskasvu mootoriks on meie ettevõtted. Tegusad ettevõtjad, kes unistavad ja mõtlevad välja uusi ideid. Cleveron on innovatiivne R&D ja tootmisettevõte. Meie muudame pakiveo ärimaailma. Viljandist pärit olles me oleme suutnud alustada koostööd maailma juhtivate jaekaubandusettevõtetega. Meie soov on säästa lõpptarbija aega, tehes seda, kaotades ära lihtsalt tööd ja luues uusi tarku töökohti. Baltimaa turg on kõige uuem, kõige ägedam, kõige moodsam universaalturg Euroopas. Meil kaupleb üle 300 inimese väike ettevõtja. Me pakume kõige laiemat valikut kodumaiseid tooteid. Me pakume väljundid kodumaistele tootjatele, me pakume kodumaistele inimestele võimalust osta. Me loodame, et kõik Eesti inimesed leiavad siia oma tee. Maagrupp on Eesti kapitalil põhinev toiduainete tööstuste ettevõte, mis tegutseb siis valdavalt kahes suunas. Üks on siis piimatoodete tootmine Tere ja Farmikaua märkide all ja teine on siis lihatoodete tootmine Rannamõis ja Rannarootsi ja Soomes siis Pautukaua märgi all. Ja sama võrra kui on tähtis see, et me oleme oma koduturgudel siis liidrite hulgas, on meie jaoks oluline ka see, et me oleksime oma töötajatele atraktiivne tööandja. Ja see, mida me pakkuda suudaksime või pakkuda suudame, teeks inimestel tuju heaks ja kõhu täis. Swedbankil on olnud au lüüa kaasa väga vingete ideede elluviimises. 2017. Aastal on Swedbank finanseerinud Eesti ettevõtteid ühtekokku 813 miljoni euro ulatuses. Eesti majandusel läheb hästi ja kui majandusel läheb hästi, läheb ka meil hästi.